Ei Biswakarma baki ngok mobile sé aipé nédé slow dak, silokolokké speed pé kékup lagidakka, mobile sé aimang biludak, silokolokké kékup lagidakka, ei Biswakarma baki. Ei Biswakarma baki, bike sé aimang biludak. Édílo aima ip lagimangka. Tulangém sin aipé todak, tulangém bojék top lagimangka. Ei Biswakarma baba. Logote gari ose sin kangkanol dup lagidak aiola. Jate okai aima ip lagimang, tulangém bojék top lagimangka. Biswakarma mani jabo. Supak pajab badung. Last of kalu toka kap bonaiya na kokki bonaiya. Production supak. Tentu boyok tu sém dan mala. Sol mana. Ajin takam tubo, supak bajiyebo. Kalu toka last of skip mapé. Paja baji no kokki bajiyen kato. Posolang. Posola tok logot bajiye. Guri guri no kutuk kera palagiya. Ajin léktubo ba baji léktubo. Adangko nukabong baru. Dokan kabong posolang pa léktubo. Dokan kabong to ini ebong. Kuan dé dé? Ha? Ori. Ori, nampon ori. Dopola.